Arst'awayam, ¿no? Kuna lup'iwinakasa, chamuyuwinakasa, arst'awayañän aksa tuqita. Jilata Santiago, aski jayp'ukipanay, kamisaki, waliki jalaniwaytaxa. Arst'awayañän, uka micrófono aykat'asim jilata Santiago, jichhakuch arst'awayañän. Waliki hermano Freddy, ukhamaraki hermana Nancy, nayraqat jumanakar arunt'apxäma, ukhamaraki irnaqt'askirika hermano. Jilata Martín. Taqpachar arunt'aptam. Arunt'añ muntwa nayaxa, Deportivo San Gabriel. Ya. Uka nanakar wal k'uchisayapxitu, de repente uka programa misti, uka hermano uka arunt'irutawaytxa hermano Freddy. Ya. Ya, arunt'arapxitataw, mä kawknir hermano aka jani sutipatkarakti arunt'arapxitataw. Santos. Jallallt'ataw, Deportivo San Gabriel. De repente mistaway, uka Santos Colque. Ah, Santos, exactamente. Enmascarado. Enmascarado, tatati. Igual que como arunt'apxatay. Como que hermano, ukat arunt'añ munaraktay. A ver, jan waliki, nax trabajador, taqi trabajador, ¿no? Entonces, aka aumento salarial, janiw wakiskirikiti nanakataki. 5%, 10%, mä burlakiw, pero janiw ukhamañapäkitix aumento salarial. Más bien janiw utjañapäkäntixa aumento salarial. Aymara parlirinaka, qhichwa parliri, kunapachas aka qhantatkan aka mundoxa, ukax jiwasay dueñoñatanxa akanxa. Cha aka yaqha tuqi jaqi jutirinakaxa, ukanaka ukham lurix. Ukay Juan Carlos Baricherux yatichpachaxa, ukham irxat'ayit, nanaka juk'amp jilyanasipxäsa. Ay, jiwas trabajadoranakaxa, juk'aki irxatt'asinanix. Miserable 150 bolivianos mensual. Maranaka jupaxa, ukan iranaqi. Ni iranaqkita jallaqaki winguski, gobiernon kuñapakixi ukax. Ay, como que nanaka amuyt'apxta, nayax jutwa, Federación de Constructores Departamento de La Paz, uksa tuqitut, nayax, utanak pirqirit, puentenak lurit, kunaymanak nanaka lurapxta. Pero jan nanakatakix comienxit aka irxattawi. Fierronakas wali irxattawi, jichhärmantik irxattawi fierro, 2 bolivianomp irxattawi fierro. Costaskäna fierro de construcción, nacional, 100 boliviano, chaq, 102 boliviano. Fierro de un cuarto, 32 ankan, chaq, 35 ankiw. Chaq, sapür ukham irxattayasipxani. Taqi kuna ukham irxattayasipxani, uka iska 150 jani, natakataki wakisxiti. Wali problemático, hermano, utji. Ay, ukham sakiw naxa amuyt'irista. Ukat aymaranakaru amuyt'añ munaraktan. A ver, jumanaka amuyt'apxarakita, hermana Nancy, hermano Freddy. Kunapachasa bicentenario. Janjamaki ukanakaxa, wakiskirikiti aymar parlirinakataki. Cha jutaniwa Año Nuevo, kunayman jupanaka sapxi, Año Nuevo Aymara, Año Nuevo Andino Amazónico, Año Nuevo Chaqueño. Kunayman parlt'apxi. Qhanaspaxa machaqa mara. Como hermana Nancy, ¿no? Machaq mara. Qawqha mars amtañan machaq mara. 5500 tantos, ¿no? Chaq bicentenario, 200 años. Chaq kunjam suk amuysnaxa, a ver. Jani, wal q'alpant jatatana, entonces aka, irptirisnakasa ukxa kunayman parlaysitux. Ukat aymaranakaxa jani amtañasäkitixa bicentenario. Porque jiwasax wali jaya maranaka akankxtan. 5500 años. Pero jupanakax purinipxi España, taqi tuq jutapxi viejo mundotxa, 200 mar akankapachani, ukat jupanaka amtaskañaspay, jay ukhamsa amuyt'ayirista, a ver, hermana Nancy, kunjamsa masas mukut, hermana. Es que también, hermano, ¿no? Tiene que ver el área rural con el área urbana, ¿no? En primera instancia, y en el área urbana, por lo menos, se ha ido fundando después, cosa que nuestras provincias ya, pues, años, años anteriores ya se estaban constituidos, pero lo que no había es también como una fecha o tu certificado de nacimiento. Ahí es donde surge por ahí tal vez el problema, ¿no? Porque Bolivia como tal, recién vamos a cumplir 200 años, pero nuestros pueblos a nivel rural ya tienen, pues, muchos más años, el Alto Perú, todo lo que era Bolivia, Chile, Argentina y Perú, ¿no? lo que conformaban también nuestras culturas antiguas. Es muy, muy complicado también, hermano, pero por lo menos se puede decir que en el ámbito rural sí tenemos el Año Nuevo Andino Amazónico Aymara, que sí se lo va a celebrar, pero ya eso sobrepasa los 5000 años también, hermano. Y ahí hay una confusión total, porque puede que nosotros digamos: "No, no tenemos por qué celebrar". ¿Por qué? Porque somos descendientes de nuestros antepasados, ¿no? Pero lastimosamente vivimos en la ciudad, cosa que al final terminamos acatando lo que pasa también en las ciudades, hermano. Es así. Así es. Bien, hermano Freddy, ¿no? Como amuykipasiñaspa jiwaspach. Aymaranaka kunjam sarantasktan, quechuanaka kunjam sarantasktan, apanaqirinaka kunjamarak jiwasar dominaskaraksitu, jay ukham, ¿no? Jaya tuq markankirinaka akan dominasxa, akanak dueñosxix. Jiwasaxay aka recursos naturales dueñostan, gas, petróleo, kunaman, jupanakix aljt'asipxixta. Pero jiwasarusti, chica miserable tuqsitu. Amuyt'asiñaspa, na, jani amuyt'asiñaskirikti, porque Tupac Katari jawcha, jayapach maranak amuyt'asawaxiw. Jiwasa kamachasktanxay, ikiskapun, kamachaskapun. Jay ukham sakiw, arxayt'irist markachirinakar, Walik. Paciencia, hermano. Waliki, walikiskiwa jilata Santiago. Kunampicha tukt'ayañatak, kunatï yaqha jilatanakaw suyaskaraki, ukat pachax mäkiw sarant'xaraki. Sí, hermano, arunt'asawarakis nayaxa, Yuruyujax provincia Manco Kapac, uksa tuqit jutawaytxa, entonces aka Altupat markan, Chukiyawu markan jakasxarak, uksa arunt'asirakirikta sarakirist, hermano Fred, hermana Nancy, mäkit llamp'u ch'apitataw, arunt'asimun subcentral Calata Grande, a don Julio Poma, arkiripan Campacharu, ukhamarak secretario general de Calata Grande, Martín Quispe, ukhamarak Carlos Ramos, comunidad Calata Carmen, cuerpo directivo pachpach, arunt'atapta hermanos de comunidad Calata Grande, de subcentral. Ukhamarak último, jarït'ir jutawarak, pelot mat'aqt'ayi utjan aka 1 de mayon, pero uka jit'ayatawa, aka sábado urutaki, 3, 4, ukhanak anat'awapxa, aka Alto La Pazan, residentes de Calata Grande. Amt'ayataw waynanakar jutapxätaw sábado alwa sasin, 6, 7 urasaru inaugurt'awañäni, ukhat pelot anatt'an qallt'awañäni, taqpach equiponakaw uka jutant'apxañapax 32 equipos de diferentes categorías. 7 urasaru o 7 de la mañana uka inauguracionampix sarant'añäni, ukhama ukan qamart'awañäni, pä uru, hermanos, residentes de Calata Grande. Jay ukhamsa qhanañcht'awayt, hermano Freddy, ukhamaraki hermana Nancy, llamp'ucht'apxitatawa. Gracias, hermano. Hermano Nancy. Gracias, hermano, por la visita. También, hermano Freddy, que nos ha visitado precisamente el día de hoy, dándonos a conocer también su convocatoria, hermano Freddy. No, askiwa ukhama, ya está. Pelota jalanaqt'apxani sasina. Sawrakistu, ¿no? Askiwa jay ukaxa, ¿no? Yatiwinakaxa, aka sistanwa feriado.